Hello, salam sobo silong ti YouTube channel ko borak channel ho. Tini 19 tarik 3 Mac 2024 ni no dinatang itong bayasang narok video no pulan simi pathak jora randi engkai narok pulan simi pathak jora naya kuno puchi mayang nai engkai tini ang nong bagai ekdom guti tei phejak narok nai tonglai video no pulan simi pathak jora engkai bayasang narok saimano jemi apura sing narok success de man maya obo naina thangka angkai narok video no miyani video no kisa nainai di engkai miyani video no narok nainai di 18 tarik ni 18 tarik ni video no narok nainai angkai FR the SR sing success de man maya obo no saimanai tarpore abani sikango jeng 16 ni video bo narok nainai mano engkai bayasang narok no kok saya wini sing videos chenglai sinai engkai saimano sing 19 mi apura 86 tei 59 phayu engkai narok no ang oro ri mani 8 house tei 2 house 8 house 2 house phasa no tarpore narok no ang last ri mani 58 tei 5 house engkai tarpore 58 ni kisani bagui sing success maya double kintu sing phasa no 86 ka sing double success mangka engkai bayasang je thak success manai rok narok tini video no share khaidi narok ni video no kabang ke video no thani share khaidi narok share khaika angkai narok support khaika narok taibo tini bo success manwa engkai bayasang narok nungoi makana tini sing video selang sinai narok video naina skang like kaisa khaidi tei video no sajang nai tei success mannai borok rok narok video no share khaidi engkai share khaina tapuk bayasang please engkai narok oro nungoi makana 86 tei 59 engkai sing abo tabuk o sapta o tai tini tam phainai sing abo tungna thanga angkai sing bomo bisi guti kabang phaija abo sini main important ongnai engkai sing naide oro 5 5 5 tarpore 5 tarpore 5 engkai sini oro 5 phaija ekta duita tinta charta pasta engkai 5 ni guti tong pasta sini oro 5 ni guti phaijak tarpore sing rutungnai 9 ekta duita 9 9 ni duita si 9 kisa chance kom tini sala tarpore 6 naikangka 6 ekta duita tinta charta pasta engkai 6 po engkai eklogi tarpore eklogi tarpore gap oro duita gap oro waisa tarpore oro koka engkai agao tini bo 6 kisa chance kom haipano rinai 6 ni bo narok no rinai narok no je joto sing guti mansak sing narok no rinani narok video no sudok puilan simi paithak jora sangnai tong tarpore mano sing 8 ni ekta duita tinta charta engkai tarpore takrika engkai tarpore narok nungoi mankana asungno engkai jeng saimano je success nana angkai jeng narok no kisa tini guti kabang rinai engkai narok chajakhe narok play khairi chajakhe narok play ta khairi engkai narok no oro nari tarpore sing oro numani mangkha sing abono kisa hisab khainai lainai nari 86 by engkai 14 engkai 59 engkai bo 14 plus khaika engkai 4 by 4 no sing mano engkai tini 9 tei 4 bo chance tongo engkai 9 tei 4 norong thani tini tongnai engkai house ending aga engkai narok tini je house ending thangma songnai 9 tei 4 9 tei 4 important tini house tei ending o narok thangna moskai thangdi thangna moskai narok ta thunglai di engkai tarpore sing mankha
narok 9 tai 40 kha house tai ending je house ending thang songnai rok abono thongui mano hingke tarpore chwng narok no rinai ani oro tini goti kisa bangui thangka no himmano hingke narok nai tongdi tarpore chwng naidi oro narok no rinai puila hingke 5 house ni goti nari kintu 5 ni goti hingkai narok no rinai double 5 double 5 double 5 5 3 5 8 5 6 hingke narok nongoi mankhana 4 goti narok no rikha 5 ni goti tarpore 4 goti rikha tarpore narok no rinai 0 0 ni goti ongkha narok no rinai 0 5 0 8 0 6 0 3 hingke narok no oro nongkha na oro 4 ta total 8 ta goti ongkha narok note khainari bai asang hingke 8 ta goti narok note khainari tarpore tongnai 9 ni goti ongkha narok 95 93 98 96 hingke 9 ni goti narok nongoi mankhana hingke abo note khainari tarpore 9 ni pore 2 ni goti 2 ongkha 25 23 28 26 hingke narok nongoi mankhana 2 ni goti bo hingke narok no 4 ta house ni goti rikha je ani oro ang target manmani aboni si narok no provide khai tongo tamo hingke tini goti house manmani kisa kwbang abagoi goti kisa bangnai hingke 28 থেকে 30 ta rok wngnai hingke narok abono no play khai di 28 থেকে 30 ta goti no hingke tai kono play khaina nangya tini 10 ta khai fano narok play khailai di miyaforo to double success manjak no hingke tarpore narok nongoi mannai 2 ni pore o 6 tamani hingke 6 ni hingke 65 63 68 double 6 hingke narok nongoi mankhana 6 ni goti tarpore tongnai 4 ni goti 45 43 48 46 46 hingke narok nongoi mankhana 4 ni goti 6 ni goti tai 2 ni goti 9 ni goti 0 tai 5 ni goti rikha hingke chwng haino hai 8 ni goti o tini manpijak hingke 8 repeat fano chance tongo mahino hingke tarpore chwng narok no 8 ni goti rinai 85 83 double 8 86 hingke narok abono all no fr tai sr ni bagoi narok no play khai di hingke fr tai sr no narok play khai mano abo joto goti no hingke narok abono no play khai di hingke narok joto note khainari kaisa kaisa khe tarpore narok no oro nongkha hingke chwng oro tini bo success nanani chaitongnai hingke narok tini bisi abono goti 5 goti o 10 ta into hingke 10 ta into 30 hingke narok 300 taka thanai narok tini 500 taka khala hachira ongnai ini mahino hingke narok o mai ke thungdi kwbang ta no uansuri hingke narok o mai ke no sabrum no play khai di hingke khaka o tini bo narok success nagano hinui hingke o mai ke no narok success nai tongdi tei narok ni hamjakma tei chubaما tongkha hingke narok please video no share khai di hingke narok share khai ka hingke narok success 100% wngnai hingke bai asang chwng tini ni bagoi asung nang swnai malayan tai next video o
Engkai norok video no share khai tai norok jodi subscribe khai rok norok bell icon click khai to norok bell icon click khai notification maya ongnai engkai je katal subscribe khai rok no belai belai hambai engkai o mai keno ani channel kataloi tongri norok tolo tolo khe norok no ang profit tui tongo.